Acte 1, scène 1. Machal, l'allégorie, seul. Moi, l'allégorie, je parle. C'est moi, dès l'aube des âges, qui fut pour cela choisi. En les temps où sagesse, en ses hauteurs, donna au temps lui-même de se faire le serviteur de ses actes. C'est moi, première en grâce, qui enseigne à puiser en l'abîme sans fond des cœurs le juste discernement. Conscience et morale sont les flèches en les cœurs des hommes que, comme nul autre, je sais, et sans faillir jamais, décocher. De quelques mots seulement, je fais en eux croître, connaître. Et cela même qui déborde le disciple, par mon dire, je le dis. Oui, de quelques mots seulement, je laisse que se donne la sagesse infinie. Et c'est aujourd'hui toi que parmi les gardiens des portes de sagesse, seul au milieu d'un millier, je veux, ô mon ami, glorifier. Ainsi j'aurais posé, l'ayant enrubanné d'un fil de gloire, la toute première pierre d'un édifice de bonté. Et ce sont tes louanges à profusion que par mes paraboles je m'apprête à chanter, qu'aux yeux de tes frères et les miens je m'en vais déployer. De toi ne ferai point d'hommage flagorneur, je dirai cela seul que je sais que tu es. Et ce n'est qu'à toi que reviennent et la gloire et l'honneur, car tu es pur, car tu es droit. Point tu n'as mis jamais tes pas dedans les pas des arrogants ni des menteurs, car ton cœur non jamais ne se sera tourné vers eux. Toujours c'est loin de toi tenue la langue de perfidie, parce qu'elle aussi tu la hais. Et si vient à surgir, toi présent, l'ineptie, sous ton regard, elle s'assèche, se défait à jamais. Ainsi ta gloire sera la gloire aussi de tous ceux qui aspirent à trouver la raison. Plante opulente, vigne somptueuse, aux racines solides, aux branches foisonnantes, déjà tu nous étais précieux quand on a sur ta tête déposé la couronne. Et voici l'or que c'est d'en haut, que tu vas mériter encore, que ta splendeur triomphe. C'est parmi les plus nobles de toutes les jeunes filles que tu as trouvé celle qui t'est promise, la fleur la plus glorieuse, qui croît sur les terres les plus riches, qui rigue des torrents de délicatesse et de noblesse, et dont les innombrables racines vont toutes tendant vers les grands fleuves de gloire. Ce sont là les raisons pour lesquelles on t'a, mon ami, surnommé Jacob l'homme intègre, et qu'on t'a pour épouse donné la belle et douce Rachel. Puisses-tu ta demeure l'établir avec elle. Et vous, soyez heureux, les pères d'une telle lignée. Réjouissez-vous de vos enfants, qui sont enfants de vérité. À présent que vous voilà vieux, contemplez en eux votre propre splendeur, qui ce jour ressurgit. Que tu sois béni à jamais, noble assemblée de justes. Puisse la maison qui est la vôtre éternellement vous contenter. Que votre descendance, comme le sable de la mer, abonde, abonde encore, et que les nombreux jours qui vous sont à venir vous voient repus de joie et de félicité. Je vous prie d'accepter, pour votre postérité, parce qu'elle me réjouit, ce serment d'amitié que je fais en la douce allégresse de mon cœur. Que j'aspire à vous voir en paix, à vous savoir unis, heureux et réjouis à jamais, c'est pour moi témoignage. Pour vous, ce n'est que la justice. Cette modeste offrande qu'aujourd'hui je vous fais, recevez-la comme vous recevrez la pureté du cœur, la perfection de l'âme, et vous rencontrerez la paix. Et maintenant, réjouissez-vous.